Tonton video saya sampai habis, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe video saya atas nama Gonggong Pempak Pahan Mauliati. Shalom, horas marihita damang dainang akadonga sa kursan di bagasan gua Tuhan Yesus Kristus pasuk pamusilo tahu guru Gonggong Pempak Pahan di acara JP Kalai Maripura. Adoroso pinatol hasatan debata jumulo hita martanya. Ali Tuhan debata Jehovah para sirwana sumuru mulate di pasahat rohanami naing jumulo di sirai hatam kami adorok sumangule sulur nami. Totong ukap roh haro pikiran nami asa mangule jalan marparugi hatam di bagasa Yesus Kristus martanya kan. Amin. Kita damang denang karuan sabursion hatani debata di hita di hari Jumat tanggal 5 Juni 2020 natar surat di Galatia 5 ayat 25 sono marilok di sini. Ia dung di pangulu to di hita taparange humato di idong kosana. Kita saluhuk nak kadamang denang dua sabursion. Di pangulu to di hita. Di pangulu artina dipahitsap daging taon. Asa mangalo hisap-hisap di daging. Naing mato di mangarajay di bagasa nguluta. To di tahi di sinkron hotu to di porbadia. Molo nga songo to di porbadia di bagasa nguluta mangula mahita di bagasan hasitongan. Mardalam mahita di dalam hasitongan. Alani tapalaw ma aka hisap-hisap di daging. Idok di persilakom ma daging tahun lapatanna maul donian borak donian mangalo hisap di dagingi saineng lomoro hani dagingi alai molonung atau di porbadia songkop di bagasa ngurta dabok ma aka nadidukna buah borohi kasih sukacita damai sejahtera kebaikan kemurahan kesetiaan kelemah lembutan pewasan tabarani madirita sinonggopan itu di porbadia asa mangula hita di bagasa todi molo pe ro aka todi sibulis laho mangaku hita taingo ma tajuma tu kata lau bolo kita ai tarsagi do jujur todi ni debata ni do tabangido makado ni so naidok ni bukedeta 462 ayat 2 idok suru todi palua honao palua ma o debata bereng dagi kutondi kudison palua ma o debata dama pangapa di soarami hisap ni daging sadok diriki nama ngarsa hitotong todimi palua ma o debata dahuma aka hisap-hisap di daging atau tajalo atau di debata asa ibadah belum kita sianaka konggoman niaka sibulis sianaka ihotan ni sibulis asa tarzalo hita to di porbadia mangula di nguluta si kalawari to sinonggopan itu di mehita amin martaya mehita debata Jehovah para surwa idu tutu Tuhan to di mima na banguduho kami asa ho paranya kami mato di Tuhan to di porbadia manonggopi roh do pikiran nami mangula si ulau nami asa mardala mahami dalam hasit Tuhan jala asa unak kului kami hisap-hisap ni daging nami tuaka ulau narua alai totong mangorom diri marhite to di porbadia na mangarajai roh do pikiran tonongani rupi mahami Tuhan di bagasa Yesus Kristus martanya kami asyurah saat malam amin. Shalom, horas Mauliati.